Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vuqa sara na taro e tarogi salamuria tiko ga na nodratou mai druka na noda matatimi ni Flying Fijians vua na timi ni Uruguay ena kai 27 ki 30 e nanoa. E gadrevi vua na noda matatimi me na vakadruka na timi ni Uruguay ena kena sagai me rawati e dua na dabedabe ena quarter final ni vuravura. Ena nodra vakatarogi eso na lewe ni vanua e Viti, era vakaraitaka ni qo e dua na druka guguilecavi duadua ena noda vanua, ni vakatauvatani kei na veiqito tale eso e vakaitavi kina na noda matatimi ena vuku ni sotasota ni vuravura. Vuqa era sega ni vakabauta na druka ni noda matatimi ena siga nanoa, vakabibi ena kena gadrevi meda gole cake ena sotasota ni quarter final. E dina ni vuqa na iliuliu ni veimatanitu era sega ni tokona na valuti ni draki veisau. E tukuna na noda iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ni ra na saga na iliuliu ni veimatanitu na Pasifika ena kena valuti na leqa oqo, vakabibi ni tarai keda tiko na lewe ni vanua ena Pasifika. Ena nona vosa tiko mai New York, tukuna na Bainimarama ni sa balavu na gauna, balavu na gaunisala e gadrevi me ra na muria na veiliutaki na Pasifika ena kena vunautaki na leqa oqo vei ira na veiliuliu ni matanitu lelevu ena noda vuravura. Veivakananumi o Bainimarama ni kena tomani na sasaga ena vuku ni kena vunautaki na leqa oqo kei na kena laurai na veisala eso e rawa me na wali kina. E vakayagataka na matabose ni siti mai Lautoka rauta ni 310,000 na dola ena veiyabaki ena kena dau vakarautaki na veiqaravi ni kena dau soqoni na benu ena veitikotiko e Lautoka. Oqo na veika e cauraka na minisita ni veikoro lelevu o Premila Kumar ena gauna e ciqomi kina na lori ni benu mai na matanitu o Japani me na vakayagataki ena siti ni Lautoka. Tukuna o Kumar ni tubu tiko ga na ilavo vakayagataki ena tikina oqo me vaka ni tubu tiko ga na iwiliwili ni lewe ni vanua era vakatikotiko ena siti ni suka e Lautoka. E kuria o Kumar ni sa nakinaki tiko, ni sa laki tiko na 80 na tani na benu e dau soqoni ena loma ni tauni oqo ena veisiga. E kuria ni veivuke sara vakalevu na lori ni benu vovou oqo ka tiko na kena isau ena 220,000 na dola. Ki na qito, e tukuna na dauniveivakatavulici ni noda matatimi ni Flying Fijians ni vuqa sara na cala eratou vakayacora na noda matatimi ka vua na nodratou mai druka vua na timi ni Uruguay e nanoa. Mai cava e keri na vakaleleka ni tukutuku ena bogi edaidai, na kena ikuri ko ni rawa ni qai rogoca ena Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu na rogo sere makawa ena Radio Fiji One ena kasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.